pagi Sobat Angler, kembali lagi bersama saya di Koperasi Muda di channel Mancing. Nah, hari ini hari Minggu tanggal 12 April kita mau mancing lagi, dan pastinya kita mancing di laut sekitaran Padang. Dan sekarang kita lagi menuju ke dermaga. Nah, nantikan keseluruhan video kita ya guys. Apa tuh, Cap? Di depan, Cap. Iya. Tuh. Iya. Iya. Dan kena om. Tarik. Nah. Lagi. Pemain senior bottom fishing ya. Itu ada tuh. Apa tuh? Sampai di bawah baik. Merah apa je? Ya buang berarti. Wah. Ikan ini berarti ya. Kali angkatnya berubah deh. Iya, apa cuma apa deh? Manci. Oh iya. Ada kerap. Pokoknya jadi dulu. Aduh aja. Setelah lama kita nggak pergi sama Om Jack. Bocel. Oh, baiklah. Iya.
Ih, penuh. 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 2, 3, 4. Mantap. Gimana caranya tuh, Cat? Cap, gimana cara tadi itu? 1. Ada jam buang ada. 2. 3. Ini dia monsternya. Cap. Ini apa ini? Sama dengan laut Cap. Sama. Beda lah Cap. Cap merah ya. Cap merah. 4 kali naik. Iya sama. Asik. Diko masih belum. Oke, siap. Jigging handline ya. Bawa turun dah. Apa tuh? Apa nih? Banyak lagi. Tetapi. Dah. Kesukaan pancon mana? Jempol mana Cap? Kasih jempol dong, Cap. Mantap. Kadang belum balik. Belum balik. Benar merah. Merah tuh. Gak tahu nih kan. Aku nanya pomnya. Hanya tentang memberikan sekali itu memberikan banyak. Bayangin adalah buang pagi itu gede udah. Hai.
kok. Aku jadi kau makan lu. Tak Oke. Yeay. Wih, double, ya, double lagi. Wih, keren. Iya, mantap, double. Oke. Mancing mania. Mantap. Oke. Aneh banget. Spesialis ya, bro. Apa tuh? Objek serai. Nah, sayang objeknya. Nah, sayang celok. Oh. Ah, sudah. Merah tuh. Mini. Oi, merah lagi. Oh, sakit kulit ya, cacar dia warna biru-biru. Kami double strike. Boleh makan tuh. Dikarenakan cuaca tidak mendukung, kita putuskan untuk akhirnya lagi isi bensin dulu.
guys. Jangan lupa nonton video-video sebelumnya. Tetap ikuti kami ya.